Vawizan hun ṭha lawmum tak el Lalpa zarin ei hang chang nawk thei hi lawmum ei hang ti a, hmasan ei Pathien kuoma lawmthu um sien la. Pathien thu tawite hang hril hang tum ei ta. Pathien thu thienghlim ei innghatna dinga ei hang thlang dawk chu Johan, Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 3-a hin hang ti mei tih. Chun Isun a dawn a, a kuomah, "Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril che hi, mi tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram hmu thei naw ni hai," a ti a. Nikodemin a kuomah, "Mi a tar hnungin iengtin am pieng thei a ta? A nu sunga vawi hni lutin a pieng ding am a nih?" a ti a. Chun Isun a dawn a, "Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril che hi, mi tukhawm tuia le thlaraua an pieng naw chun Pathien ram lut thei naw ni hai. Tisa pieng chu tisa a nih, thlaraua pieng chu thlarau a nih. I piengthar ding ka ti che hi mak ti naw rawh. Thli khaw lai khawm a nuom nuomin a hrang hlak, a ri i hriet a, nisienlakhawm khaw taka inthoka hung am, khaw lam a fe ding ti i hriet si nawh. Tukhawm thlaraua pieng chu chuong ang chun an um," a ti a. Lalpan a thu thienghlim ei suklang chu thar takin mal mi sawm pek raw se. Vawizana thu ei hang hril ding hi a thupui dingin piengtharna chi hni tiin hang hril inla. Hi hi piengtharna ti hi ringtuhai hin ei buoipui le ei ngaiven tak a ni bawk reng a, amiruokchu hriet thiem intak tak le hril intak tak khawm a ni bawk reng a nih. Chuleiin chun, ei hriet thiem ding zawngin thil chi hni a um ti hi hril khawm ei hril tein ei hang hriet a. Ei Pathien thu khawm hin thil chi hni ti hi a hmang nasa em em a. Kawng dang danga khawm a hril a, a hmang bawk a, a ziek ei hmu bawk a. A kipa kawi chun hang hril ti naw ngei ta. Ei hang hriet fie theina dingin, entirna dingin hang ti ngei tih, tuipui sen a um a, tuipui ve tho si, Jordan tui ti a um nawk a. Ṭhuoitu ni ve tho si khan Mosie a um a, Josua a um bawk a. Khang ang pei khan thil dang dang chi hni a um a, Jakob a um a, Esau a um bawk a, maw. Baptistu Johan a um a, Isu baptisma ti kha um bawk a. Khang khan pahni kha um pei a nih, a dang dang hai khawm khan. Lunginsiet nawk sawngna ti hai dam, siem thar nawkna ti hai dam khawm kha, a nawk tina khawm kha second a ni ve peina, pahni a hril ve peina a lo ni a. Chu chuong zara chun hi hi lai sung hi mi ṭhen tam tak khawmin ei hriet thiem ngai naw le ei hril buoi rawp hlak mani, annawleh mani seng khawma ei hriet thiem naw thu pakhat um hin kan hriet hlak a. Ringtu ei ni a, Pathien thu hi ei hril rawn tein ei hriet hne sawt ta em em a. Hrietna tieng le hril tienga ding hin chu experience ṭha tak tak nei hai khawm ni ta ngei tih. Amiruokchu hieng lai hmun hi, iengtin am ei hmu hmai hlak am a nih, annawleh ei ngai buoi lem hlak am a nih, ei tlansan duoi duoi am a nih aw ti dam hi ngaituona a um ve a. Chuleiin chun Nikodem le Isu inbiekna hin Isu chun Nikodem kuoma, "I piengthar ding a nih. Mi tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram hmu thei naw ni hai," ti hi. Pathien ram hmuna thu hi a vawi khat hrilna a nih a. A san chu Nikodem khawm hi, hi Johan bung 3-na chang 2-a ei hang tiem chun, "Rabbi, Pathiena inthoka hung ni ti ka hriet maw?" tiin Pathien a nih ti hi chu a ring ve tho a nih ama khawm hin. A chun Nikodem khawm hi Pharisaihai laia mi Judahai hotu pakhat ve a ni a. Hotu kai ve a lo ni ve a ni chu. Hotu kai ve lo ni sienla khawm hi, hi piengtharna kawnga hin a buoi em em a, a hriet thiem naw a nih. A hriet thiem naw lei tak khan mi a tar hnungin, a upat hnungin iengtin am nu sunga lutin vawi hni pieng thei a ta a ti hiel a ni kha. Amiruokchu Isu'n a dawnna a chun, ti tak zetin, ti tak zetin ka hril che hi, mi tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram hmu thei naw ni hai a ti hi. Isu'n a vawi khat biekna hin piengthar phawt ding hin a hang dit phawt a nih ti hi ei hang hriet chieng dingin ei hang dit a nih. Chu chu a piengtharna chu Pathien ram a hmuna ding a ni ve chau a nih, lut thu a la hril naw a nih. Vawisun ni chena ringtu tam takhaiin ei buoipui le ei hril, a camp ni sienla, a crusade ni sienla, ei buoipui Pathien ram hmuna ding chau beisei hin, hieng chen hi hun le ni hi ei khawral naw a nih. Pathien ram lutna ding hi ei ngaituo a nih. Maw, tu ang khawm thlarau lainatna neiin Pathien thu ei inhril a, ram thim ram ṭawl ei invoi a, kohran a chin a lien ei invoi em emna hai khawm hi vanram lutna ding, Pathien rama lutna ding a nih. Pathien ram hmuna ding chau hin chu ei inhrilin ei infui naw a nih. Amiruokchu ei vawi khat piengtharna, Isu Nikodem kuoma vawi khat thu a hang hrilna le a hang ditsakna hmasa taka ding chun i piengthar ding a nih. Maw, mi tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram hmu naw ni hai a hang ti a nih. Pathien ram hmu lovin a lut dan a um naw a nih. Phawt a, hi lai sung hi ei hriet thiem a ṭul a. Chuleiin chun miin thil a hmu hmasak naw chun beisei dan a nei naw a. Tun entirna dingin miin motor changkang le ṭha em em, car ṭha deu an hung khal ka hei hmu ta chun nei ve ka chak ta a, ka lo hei dit ve ta a. Chu chu ka i dit ve chu, ka mitin a hmu a, ka dit ve ta chu nei ve tum a, kei khawmin ka nei ve ngei ding a nih tiin sum le pai intuokin sie khawlin amanih a lam dawk dan ding ngaituoin nasa takin ṭhang ka lak a nih. Chu chu taka chun a man thei ding ang awm ka nei pha chun kan chawkin. Chuong ang chun ei i hmu hmasak phawt kha, ei hmu hmasak phawt naw chun a lut dan a um naw reng a nih. Ei i hei hmu hi lut chakna ei nei theina ding le beiseina ei nei theina ding hin, hi piengtharna vawisun ni hin ringtuhaiin piengthar ei ti a, i piengthar ta ei hei ti hi Pathien ram ei hmuna chau a nih ti hi hang hre thiem inla ei hang nuom bek bek el a nih. Chu khela chun an hang inbiek peina a chun, ti tak zetin, ti tak zetin ka hril che hi, mi tukhawm tuia le thlaraua an pieng naw chun Pathien rama lut thei naw ni hai, a ti a nih. Tuia le thlaraua pienghai naw chun Pathien ram hi an lut naw ding a nih ti hi chieng takin a mi hril pek a. Hi lai sung hriltu tam tak le mimal khawma ei ngaituo buoi le ei lo inngai mawng suol rawpna nia ka hang hriet chu, tuia le thlaraua pieng naw chu Pathien rama lut naw ni hai ti hi, tui chu ieng am a ni a ei ti chun hriltu ṭhen tam tak khawmin an hril a. Einihai ngei khawmin ei lo inngai thlamuongpui em em hlak chu, mihriem hi tuia inthoka insiem, tuia inthoka pienga seilien ei ni a, chu lei chun chuong ang taka piengtharna chu thlaraua pieng a ṭul a nih ti ang a zawng hin inchuktirna fepui dam hriltu le pawmtu khawm ei um ve a nih maw. Amiruokchu Isu Nikodema kuoma a i fui nuom le a zuk hril hriet nuom tak el chu, tuia le thlaraua pieng naw chu Pathien ram lut naw ni hai ti a zuk hrilna san tak chu, tuia pieng chu ieng am a ni a ei ti ve na chun, hi hi mihriem ei pieng phunga tuia inthoka insiem maw, seilien le pieng ei nina thu hi Isu hin a hril hriet tum a ni naw a nih. A san chu, mi tukhawm tuia le thlaraua an pieng naw chun a zuk ti chu, tuia pieng naw mihriem ei um chuong naw a nih. Khawvela mihriem popo hi tuia pieng vawng ei nia, a ṭhen chu tui loa pieng ei um a ti dam ni sien la chu, tuia pieng le thlaraua pieng chau vanrama an lut ding a nih. Tuia inthoka pieng nawhai chu vanrama lut naw ni hai ti ni sien la a hui a ni chu. Amiruokchu khawvela mihriem popo hi a pieng thei le an inthoka lawn thei le mitmeng thei phawt chu tuia inthoka insing naw, tuia inthoka bul inṭana mihriema nun hung pai peia inthoka seiliena puitling hung chang naw pakhat khawm ei um naw a ni chu. Chu a siemtu khawmin a hriet chieng taluo chu a siem nak nak chu hril hril chuong naw a nih. Amiruokchu chu chuong tieng pang chu ni loin Nikodema kuoma a zuk hril hriet tum tak chu tuia le thlaraua pieng naw chu Pathien ram lut naw ni hai ti hin, hi hi tui hin ieng am a entir ve ei ti chun taksa simna, taksa ṭhatna, taksa piengtharna an entir a nih. Mathai bung 3-na chang 11-a chun, Baptistu Johan chun, kei chun chu simna dingin tuiin ka baptis hlak cheu a, nisienlakhawm ka hnunga hung ding ruok chu kei a nekin a ropui lem a, a pheikhawk hrui sut hlak khawm ka ni nawh. Ama chun Thlarau Thienghlim le meiin baptisma inchangtir a ti cheu, a ti a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Simna dingin tuiin a mi baptis a, Baptistu Johanin. Chu baptisna chu taksaa sim theina piengtharna hi i piengthar ding a nih maw? Isu Nikodema kuoma a ti pek le a, tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram hmu naw ni hai a ti ang khan. Hi piengtharna hin taksa simna, suol taksa inlang thei simna hi a hrilna le chu taka taksa suol piengtharna hi a hrilna a nih. Annawleh iem a ti la tui zuk ti khera tuia le thlaraua an pieng naw chun a zuk ti, tui zuk tina san tak chu taksa thil, khawvel thil. Baptistu Johanin tui hmanga simna dinga tuiin ka baptis cheu a, a tina ki tak hmang khan, hi hi tui hi taksa suol simna an entirna leiin tuia le thlaraua pieng naw chu a zuk ti a nih. Mihriem hi tuia inthoka insieng ei ni a ti tieng pang kha a ni naw a nih. Khang ang tieng panga inchuktirna ei lo fepui le ei lo pawm hmina mani khawm ei lo inthlamuong a ni chun kha kha ei lungril le ei ngaituona ei thlarau Lalpan mi thleng pek raw se. Taksa simna, zu dawn hlak chun a hung piengthara inthokin zu dawn ta naw a. Inru thaw hmang chun a hung piengthar kem le crusade-a a hung piengthara inthok charin, hi hi Lalpa dit naw zawng a nih, sim a ṭul a nih tiin taksa suolna chu a hung sim fel kha a piengtharpui a nih. Kha kha tuia piengtharna a nih, taksaa piengtharna a nih. Chu taksaa piengtharna le thlaraua piengtharna chun Pathien ram an lut naw ding a nih ti hi a hril leiin thil chi hni, taksa le thlaraua tina in tui le thlaraua tiin a hung hmang a nih. Bible thu hi insiel kal kala ding hin chu insiel kalna ding hi tam a tam a um ve a, ieng ang doctrine amanih, annawleh pawl dang le mihriem ṭhenkhat ngaidan lo fe phung hai khawm hi counselling an mi hang lak tak tak ve a ni chun, a ni lem dim aw ti ding khawm a um ve el a ni chu. Chuong khawm chun Bible hi ama le ama hi an hrilfie a, insielpui thei tak khawm a lo ni ve reng a nih. Amiruokchu Korin ziek khan iengtin am a hril a, tukhawm Krista thlarau nei naw chu ama mi a ni nawh a ti a nih. Krista thlarau nei theina ding chun tuia le thlaraua pieng a ṭul a nih. Chuonghai pahnia piengna naw chun Pathien ram hi ei beisei hlak a, ei lut chuong naw ding a nih, Bible-in a mi hril pek dan ang chun. Chuleiin chun vawisun nia ringtuhai hin a sun a zana ei buoipui le i mu intuo lo a, ka rawngbawlna ding chu chu kha kha ei ti a, ei buoipui rak, ei buoipui rak hai khawm hi a lutna ding ni lovin a hmuna chau hi mani ei buoipui a. A hmuna ding, a lutna ding reng reng pa hi buoipui hman ta loin, buoipui tham a khawm ngai ta loin, buoipui thlak a khawm ngai ta lo, annawleh buoipui chi a khawm ngai ta loin, Pathien ram hmuna chau hi mani ei buoipuiin khawvel nun hi ei hmang tawp el ta ding. Kohran tam takin a hmuna chau pa hi mani ei buoipui, ei buoipui ta ding. A lutna pa hi ei buoipui hman ta naw ding mani. A lutna pa ei buoipui hmain, a hmuna ding bawk kha ei ngaituo nawk am a ngai ta. hmuna dingin tiin camp crusade hai ei sawiselna a ni naw maw, lo hre thei mei tiu, ei hriet fiena dinga ei hang hril ni sien la. A camp am a crusade am ei lo hang thaw tak, rawngbawlin Pathien thu hrila hai lo vak vai ta lo ni khawmin, Pathien ram ei hmu theina ding taksa suol ei sima, taksa suol hi Lalpan a dit naw a nih tiin ei lo va hrilpui, ei lo va rawngbawlpui ta a. Ei hang maksan ta, thla hni thla thum a hang invoi pha tan le khan, a lutna thu buoipui tieng pang ta nekin, thla hni thla thum liem ta a, a hmuna ding thu ei va hril hai bawk kha va kan thar nawk khan, a hmu nawk dan ding bawk kha ei va buoipui nawk a, a lutna ding reng reng kha ei buoipui hman ta naw niin an lang ta tulai kohran reng reng hin. Chuleiin chun a lutna ding tieng panga Thlaraua piengna pa hi a hril khawm ei hril hman ta naw tieng pang hin an lang ta a. A hmuna ding ngat ngat el hi, a hmuna ding ngar ngar pa hi ei infuiin, ei inkawkin, ei thaw a, ei buoipui a. Hun sawt hun sei a mi dei chuong naw a nih. Chuleiin chun Johan bung 1-na chang 6-a chun Pathien tir mi pakhat a um a, a hming chu Johan a nih. Ama chu inhriettir dingin a hung a, var thu chu inhriettir dingin, ama leia mi po poin an awina dingin. Ama chu var chu a ni naw, var thu chu inhriettir dinga hung a ni lem a ti a nih. Pathien mi tirin baptistu Johan hin tui hmangin baptisma a thaw a. Chu chu var a hung ding a nih ti inhriettirtu a nih. Maw, ei hriet thiem thei dim aw, a hril thiem hi an tak ka ti a. Chu chu baptisma tui hmanga baptistu Johanin tui a hmangna chu, ka hnunga hung ding pa chu a pheikhawk hrui sut thlak khawm ka ni nawh ti, var neitu tak tak, lungril sun var tak tak theitu pa kha, a chanchin inhriettirtu hmasa chu baptistu Johan kha tui hmangin Pathienin a lo hung tir hmasa a nih. Chu chu lei tak chun tuia le Thlaraua a ti kherna kha, kha tui hang hmangna kha ni inhriettirtu maw. Chuleiin chun ama chu var a ni nawh, var thu chu inhriettir dinga hung a ni lem. Ei zuk tiem lang tak ang khan, ama kui hi var tak tak cheiin ei lo chei bawl ta a, tu tieng tieng mi ṭhen tam tak lem hin chu var tak tak a la ni naw a, var tak tak ku kha min hriettir dinga hung chau lem a ni a, min hmutir ding chaua hung a nih. A mi la inchangtir naw a, a ram sung khan ei la lut naw a nih ti hi ei hriet chieng dingin ei hang dit a. Mathai bung 11-na chang 12-a chun, Baptistu Johan a rawngbawla inthoka tu chena ṭhahnemngai taka zawngtuhai chu vanrama an lut zing a nih, a ti a nih. Baptistu Johan a rawngbawla inthoka ṭhahnemngai taka zawngtuhai chu vanram an lut zing a nih, a ti a. Baptistu Johan a rawngbawl ti kha tuia baptisna kha a rawngbawlna a ni a. Chu chu eini haiin ei Pathien thuin a min hriettir dan ang chun, tuia le Thlaraua pieng naw chu Pathien rama lut naw ni hai ti kha a ni leiin, tuia baptismain rawng a hung bawl a. Chu tuia le Thlaraua ti thu ei zuk hril kha, kha tuia le a tina tak pa chu Baptistu Johanin tui hmanga rawng a bawlna chu var inhriettir dinga hung rawngbawlna le simna nei dinga, hi hi taksa suol simna nei dinga a min hriettir vena le taksa sim theina, suol taksa ei simpui thei dinga inhriettirna le sim theina thlarau ei nia, ei hmu ve theina le ei chang ve theina hi, chu chu taka inthoka ṭhahnemngai taka zawngtuhai chu vanrama an lut zing a ti chau lem a ni hi, ei Bible ziek ang chun maw. Ana chu tulai ringtu tam takin ei fepui dan le ei ngai dana chun hi hi tui hmanga baptisma ei chang ang ti nge ti, Baptistu Johanin tui hmanga simna baptisma a min changtir ang piengtharna hin Sandamna famkima inngai ta le inhril kaiin vanrama ei innam lut zung zung el an ta hi. Hi hi tak hi tulai ringtuhaiin kum 100 lai Kristienna Pathien ram hi lo fepui ta hlak inla khawm, ei hmu ṭhel rawp le ei imaksan tiin kei chun ka lo ngai ve hlak a. Hi hi a hril khawm thiem an tak a, hriet thiem khawm an tak vel thei a nih. Amiruokchu hril a ṭul tlat si a, ei lo ngai pei tam, ei ngai pei naw tam, ei fak tam, ei fak naw tam, khawvela hin, hi hi ei dam sung hin chu a la ṭul bawk si leiin tiin mawphurna lien tak keima innghatin a um ve leia ei hang hril a nih a. Hrietthiam theina thlarau khawmin mi ṭhangpui sien la, hrietthiam thei ngei ding khawmin aw Thlarau Thienghlim kan laiin hung cheng mawl raw le. Chu chuong pei chun Rom bung 5-na chang 14-a chun hieng hin a hril nawk a. Nisienlakhawm Adama inthoka Mosie um chenin Adam bawsiet anga thil suksuol nawhai chunga khawm chun thina chun ro a rel hlak a. Adam chu la hung ding le chun tekhin a nih, a ti a. Adama inthoka Mosie um chenin a ti a nih. Ei thlatu Adama inthoka Eden huona inthoka an hung suok a. Pathienin hnuoia an bawsietna le an thawsuolna leiin ti ngei ti, hnuoia a hnawt hlak ta a. Chu chu taka inthoka mihriem um phung le hang tiem ta char charin Aigupta khan Israel mipuihai an intang a, sala an intang a. Chu taka inthoka Mosie'n a hung ṭhuoi suokin tuipui senhai an hung kan a. Lang ti pei ei tih. Thlaler tam tak an hung pal thlang a. Thil dang danghai an hung thaw vawng a. Pathien ropuina chi tinrenghai, a thilthawtheina ropui tak takhai khawm an hung hmu pei a. Sinai tlanghai khawm bawngte rangkachak milimhai dam an lo hung lampuiin. Chuongchun Pathien halna le Pathien inpakna dam, Pathien vukna le Pathien malsawmna chi tinreng an hung dawng pei hnungin Jordan ral an hung kai chun Mosie chu Kanan ram kai thei lo dingin Lalpan an hriettir ta a, a thi ta a. Kha chen kha, chu lai kawngkara mi po po chunga chun thinain ro a rel hlak a nih. Thlarau thinain ro a rel hlak a nih ti hi Bible-in chieng takin a mi hmutir a nih. Chu chu khel tienga mihai po chu thinain ro a rel thei ta naw a. Thlarau hringna le chatuon hringna chu Jordan rala hin a um chau lem a nih. Ei tekhi thuhai le ei inchuktirna tam takahai chun ei hung piengthar a, lam zawl ei va lam thei a, hallelujah, amen hai ei insam thei a ni le, sandamna chang ta vanram ei innam lut zung zung el pa hi. Ei Bible thuziek ang tak chun Adama inthoka Mosie um chenin Adam anga suksuol nawtuhai chunga khawm chun thinain ro a rel hlak a ti ziek a ni a. Thina chun ro a rel rawp hlak reng a nih. Hi hi taksa thina hi a tina a ni naw, thlarau thina a nih a ti. Mihriem taksa dana khawmin Jordan ral lo kai ta le hlawtlingna hnena ropui lo chang ta tam takhai khawm an um a. Taksa thina an nei ta naw tina a ni chuong naw, taksa thi ni khawm la nei tho ding a nih. Chuleiin chun hi laia thina chun ro a rel hlak a a ti hi, taksa thina chu a ni naw ngawt el ti chu a chieng a, thlarau thina a nih ti hi a chieng em em a. Chuleiin chun vawizan ni chen khawm hin, ei lo ngai dan le ei inchuktir dan tam takhai le ei lo hril dan le ei lo fe zawng le ei lo pawm danhai khawm hin Aigupta inthoka Mosie'n Israel mipuihai tuipui sen a hung ral kaipui a. Kha tuipui sen khan hung kai tak hnung khan chu sandamna puitling kaia vanrama innam lut zung zung a vawisun ni chenin thla thum bak ei dei tak naw pa hi ngaituo tham a kai a nih ti hi. Tu ang khawvel hun hin hawrawppuiin Pathien thu hril a ngai ta, nakie ngai kawi an ta, mi thei dang an ta amanih, fa nawng an ta, chu chu kha kha ti ang hin Pathien thu hril a hun ta naw a nih. A nina dik tak hi ei hril thlang pap pap a ṭul ta a. Chu chu khawm khu chun ei pawp sa chuong ta naw a ni chu ti. Thessalonika ziek khan, thluksanna thlarau chu hung tlung zet ta a ti ang khan. Chu chu thluksanna thlarau chun ei lungrilhai hi mi hluosip pek tak lei hin am a ni ding. Pathien thu khawm khu hi ei hang ngai pei tak tak ta ngai naw a. YouTube-hai khawm ei hang en khawm hin, thil dang en nuom chi, thil dang khawvel thilhai chu a entu khawm 500, 600, 1000 dam, 2000, 3000, 40,000 hai chen khawm an um ve a nih. Ana chu sermon thu ei hang thaw hi chu entu hi ei inkhat phar pei ni chu. A ngaithlatu khawm ei inkhat phar pei ni chu. Chu chuong lai chun En hai sien la, aw, lo hlawkpui hai sien la, i ti ngawi ngawi hai dam chun an lo en fuk ta ngai naw hrim hrim a lo ni ve nih. Chuleiin chun lo ngaithla, lo hlawkpui thei ding hai le Lalpa malsawmna la dawng thei ding hai po bek te hin hang ngaithla inla, hang ngaituo chieng inla. Maw, ei ina ei hang ngaithlak put a, thlan malama ei hang ngaithlak put a, a ni e, amen ei hang ti el pa hi a ni naw Pathien thu hi. Lungril le ti tak zeta bi chieng hi a lo ṭul ve a nih. Ei inchuktirna a le ei lo fepui dan le ei lo pawm dan a hai khawm hin, Tuipui Sen an hung kan a, ei hang piengthar a, ei hang lam thei a, ṭawngṭai ngai lo hai khawm an hang ṭawngṭai thei a, a naw le voi tam tak rawngbawlna lo fe thei ta hai khawm hi vanrama lut ta sa ang damin ei inngai a, lawrkhawm tlungkar nghak hla damin ei um a. Ei hriet indik nawna lei le ei hriet ding tak ei hriet nawna lei khawmin hrieta inngaiin ei inthlamuongpui thei a nih ti hi ei hriet thar dingin ei hang dit a nih. Vanram kai ta dinga inring le famkim ta inngai, sandamna famkim chang ta inngai, van sum chunga Isun a mi hung ṭhuoi ding chau nghak hlatuhai ei lo ni ta si chun, Johan thawn khatna bung 2 chang 6-a, ama ei um ti hi tak hin ei hriet a nih. Ama ka um zing hlak titu chun ama um ang bawk khan a um ve ding a nih, a ti a nih. Vawisun nia piengthar ta a inngai, piengthar ṭha em em a inngai, maw, sandamna famkim chang ta a vanram kai char hmabaka inngai dam, van sum chunga Isun a mi thienghlimhai a hung ṭhuoi ding chau nghaka lo um ṭhen tak tak le ngaimuong em em a umhai hi, Johan thawn khatna bung 2 chang 6-a a mi ziek pek angin, ama ei um ti hi tak hin ei hriet a nih. Ama ka um zing hlak titu chun ama um ang bawk khan a um ve ding a nih, a ti a. Isu Krista a um dan ang hin ei um ve am ti hi ei insui ding a nih. Chu ang khang chun i um, i um naw ti kha ka hung hril thei naw ding a nih a. Ei inkhik thei naw ding a ni si leiin. Isu Krista chu iengtin am hnuoia hung um lai le, hnuoia rawng a bawl a, khawvel a fang lai khan iengtin am a um ve a ti po po kha chu ei hriet bel zawng tak ni tang a tih. Chu po po chu, ama ka um zing titu chu, ama um ang bawkin a um ve ding a nih ti hi Bible-in a ti tawp el a nih. Keiin ka ti a ni naw, an ziek hi ka ti mei mei lem a nih ti hi mani chit kha ei ngaituo ding ning a ta. Chu chuong naw chun ei inngaimuong a hin, lo inngaimuong suol pal ei ti hi. Ei inhmangai taluo lei le, ei inlainat luo leiin, Krista lungril putin hi hi tlawmngai takin ei la hang inhril a nih a. Johan bung 16-na, chang 13-a chun, nisienlakhawm thudik Thlarau chu a hung tlung pha chun, thutak po po chun ṭhuoi lut a ti cheu. Ama phuok fawmin thu a hril awm si naw a, thu a dawng taphawt chu hril lem a tih, thil hung tlung dinghai khawm inhriettir a ti cheu ti hi Chanchin Ṭha Johan hin a lo ziek ve a nih. Thudik Thlarau a hung tlung pha chun thutak po po chun ṭhuoi lut a ti cheu a, a ti a. Vawisun nia ka um dan le ka thil ngaituo nuom zawng, ei thil ngaituo nuom zawnghai hi, Lalpan thutak a tina rama hin ka um ve am? Ṭhuoi lutin ka um ve am? Ka hril nuom zawng, ka hmu nuom zawng le ka lungrilin ka ngaituo zawnghai hi thutak a tling ve am? Naw le nakie va ei zuk tiem lang tak ang khan, ama ka um zing titu chun ama um ang bawkin um a tih, a um ding a nih, tia a mi ziek pek ang khan, Isu Kristain thlarau bo hi an voi em em a, thlarau bo pakhat a va sandamna ding le a va sandawk a, a va humhim suok theina ding le an thlarau a va man theina ding hin, ama tieng panga inhawi tina tieng pang hi a hnawl tawp a, ama inhnawlin mihai ta dingin an pek a, nang le kei ta dingin an pek a nih. Chu chu ni Isu Krista a um dan pakhat ve chuong hril ei tih. A dang dang khawm chu ei hriet sa vawng, ei hriet hne saw zawng tak ning a tih ei ti kha maw. Ei hril thar a ngai ta naw ding a ni chu. Chu chu khela chun, Chanchin Ṭha Johan bung 14-na, chang 26-a chun, chun Thlamuongtu Thlarau, Pain ka hminga a hung tir ding khan, ama chun iengkim inchuktir a ti cheu, in kuoma ka hril po po kha inhriet suoktir nawk a ti cheu, a ti a nih. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Thlamuongtu Thlarau Thienghlim, Pain ka hminga a hung tir ding khan, ama chun iengkim inchuktir a ti cheu a ti a nih. Chu chu thlamuongna chu a nih ei ṭul chu. Mihriema inhril fawm a, chu chu i ni ta kha kha i nih, tia mani le mani inthlamuong fawmna kha a ni naw a. Thlamuongtu Thlarau Thienghlim, Pain ei kuoma a hung tir ding hi, chu chu Thlarau chu eina hin a hung lut pha chun, iengkim hi a mi inchuktir ding a ni chu. Piengthar tak umdanhai khawm mi inchuktir a ta, piengthar deu lo deuhai umdan khawm mi inchuktir a ta, mi inhriettir a ta. Vanram lut dan khawm mi inchuktir a ta, kohran laia umdan khawm mi inchuktir a ta, tuolpu tienga umdanhai khawm mi inchuktir a ta. A chun Bible chang thu hril intak tak le hrietthiem intak takhai khawm hi a mi inchuktir vawng ding a ni ve a ni chu. Ana chu Pathien thu hre bek bek loa, ei hriet vet vawt ringawt inthlamuongpuia vanram beiseitu khawm tam tak ei um ve a ni chu ti. Chuleiin chun ei thlarau dawng le a, ei inhmu danhai le ka chieng ei tina rama hai hin, iengti ang zawnga chieng am ei ni a? Hieng po po hi tuia ei piengtharna chau, taksa ei piengtharna chau a ni naw am a ni maw? Ti hi ei ngaituo suok dingin ei hang dit a nih. Tukhawm tuia le Thlaraua an pieng naw chun Pathien ram lut naw ni hai, ti Isun Nikodema kuoma a hril ang khan, chuong po po chu taksa piengtharna, pu tienga piengtharna chu var inhriettir dinga Pathienin mi pakhat a hung tir John tia a hril kha. Chu ngei chun rawng a bawlna chu tui hmanga rawng a bawlna hi. Hi hi tui hmanga a rawngbawlna tak pa hi. Tuia le Thlaraua pieng naw chu Pathien ram lut naw ni hai tia a hrilna hi a nih a. Chu chu tui hmanga piengtharna chu hi hi taksa suol, pu tieng taksa suol inlang piengtharna a nih. A nih, i piengthar naw ei ti naw, i piengthar tak, ka piengthar ta, ei piengthar vawng ta. Amiruokchu piengthar lo ei ti, zu dawn dam, rukru dam, addict de, thil dang dang a hai an la um rawp a nih. Hi hi piengtharna hi mi'n a hung chang a ni chun, a zu dawn khawm bansan a ta, a rukru thaw khawm bansan a ta, a thil suol thawhai khawm bansan a ta, mi a rel nuom, a dem nuomhai khawm bansan ngei ding a nih. A zu dawn kha an lar sar tak lei khan ei hang hril a nih a. A zu dawn kher ni ta loa suolna dang dang a tam taluo. Mi ṭhatna hmu fu der loa, mi ṭhat nawna ngan hmu fuhai khawm kha hi zu dawn pa le khan ang khat tho an nih. Pathien ngaia ding tuia piengtharna vawng an nih. Sumdawng le dawrkai ṭhen tam takhai khawmin khel an hril met methai khawm, indik takin zuk hril khawma, an zawr ding le an hlawk ding chu um thei tho zinghai khawm kha kha. Piengthar chun an ti vawng tho. Hai khawm kha kha, tuia piengthar nawna, taksa ei la piengthar zo nawna, a la ni vawng a nih dik char chun. Suol hi a chin taluo, lien taluo um naw a. Chu chu lei chun kha kha taksa piengtharna ei nei ta si si khan chu, kha khanghai pu tienga taksa suolna indik lohai po po, taksa suolna po po kha bansan ding le ei piengtharna khan a sukbo ding a nih. Chu chu sukbo theina dinga chu Thlarau pekin ei um ve bawk reng a nih. Chu chu var chu a mi inhriettir ta si chun, Thlaraua piengtharna, Thlaraua pieng a ti khawm kha, ni dang an le, Lalpan rem a ti le ei la hang sunzawm ding ni sien la. Nakie va ei hril tak ang khan, insel kal zawnga ding hin chu, insel kalna ding tam tak a um ve a. Amiruokchu maw, Pain Thlarau indik a hung tir ding changtuhai ta ding hin chu, pa pakhata inseng, chi pakhata inseng, unau khat laina khat vawng, hriet dan inang vawng, ngai dan inang vawng ei lo ni ve a nih ti hi ei hriet dingin ei hang dit a. Tuia le Thlaraua pieng naw chun Pathien ram ei lut naw ding a nih a. Vawizana ei thu hang hril tak tuia piengtharna, tui hmanga piengtharna ei hang ti, taksa puo tieng inlang rama piengtharna hi vawizan ni hin ei flim vawng thei ta am? Lalpa hi zangaina Lalpa a nih a, hmangaina a sip a nih a. Ei hang thaw suol dep hai hi chu poi ti hran chuong lo ding a, hi chu ieng em em ni lo va, tiin ei lo ngaizam hlak khawm a ni el thei. Ana chu chuong ang be reng reng chun Bible-in a mi ziek pek naw a ni chu. Chuleiin chun taksa piengtharna le thlaraua piengtharna, tisa piengtharna le thlaraua piengtharna hi vanram luhna indik tak chu a nih a. Tulai mihriem ṭhen tam tak lem chu Pathien dit dan ieng am a ni a, ti a, Bible-in ieng ti takin am a mi hril a, a mi inchuktir a ti va ngaivenna, va sui a, buoipui a, lungrila, lungril sawl em em le ngaituona inthuk tak hmanga thudik lem zawng tum nekin ei ngaidan ei fepui ta a. Rom bung 10 chang 3-na chun Pathien felna hre si lovin, mani felna sukdet tumin Pathien felna an inpek lut si nawh a ti a nih. Chuleiin chun Pathien felna, Pathien dit dan ngaichang lovin, einin ṭha ei ti zawng le ei pawm thei ang zawng pei hin sandamna le piengtharna le thlamuongna hi ei fepui a. Hi le hin ei Pathien thu khawm hi an leu deu deu a, ei Pathien thu lak dan an leu deu deu a. Ei hringnuna hin Krista hmel khawm hi an lang thei ta naw, tieng pang an ta a. Tu ang khawvela ding lem hin chu ei mihriem ngaidan hi la hang sie hmang ei ta. Lalpa dit dan ieng am a ni a, Bible-in a mi ziek pek dan le a mi inchuktir dan ti hi ei la hang ngaiven hmasak phawt dingin ei hang indit ngawi ngawi a nih. Hmun tin ram tina hi hi thu lo ngaithlatuhai le lo hre phak tuhai kuoma ei ṭul dan le ei mamaw dan ang sengin Pentecost nia Thlarau Thienghlim mei anga insemdar khan insemdar sien la, hrietthiem theina Lalpan mi pe sien la, a thu tawite ei hang suklang chu Lalpan ei chan sanga thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen.